txog txog ntawm kev no ces muaj ib tug hmov lwj khiav los tav kev na. Ua tus txiv nws tua ib phom, nws tsav tsheb thiab tiam sis nws ho tua ib phom ces raug tus hmov lwj ces dab laug neb thaij duab rau dab laug neb lauj. Kub zoo nkauj kawg li lauj. Neb khi pib tso. Hnub ib tuaj mas ntawd muaj ib tug npaum kev khiav sab tid thiab na. Qhov no puas yog qhov hnub ib? Tuaj txog na, kub mas zoo nkauj kawg nkaus li lauj. Koj rab phom koj tua yuav luag, kuv maj heev, kuv maj heev, yuav luag tsis raug. Kuv tsom kiag qhov npaum ntag. Tej qhov no pw pw, tsis pom tsis tshab. Tshab xwb. Tshab thiaj li ntog, tsis tshab ces tsis ntog li. Muaj hmoo tshaj plaws. Koj yuav. Tej zaum no muaj tiab hmoov zoo kawg. Kiag lawm na ha, ua cas nej tseem teg tsis kiag rov qab ntawd ces kuv thiaj. Ces yuav muab koj twb hais tias kom tua dua pus ne. Tau pob tw ntej. Zoo kawg tsis muaj leej twg pom thiab. Yog lawv pom lawv mus yuav. Yog yus tus, leej twg twb tuaj nres puag pem roob pem lawm. Leej twg twb, ib tug tuaj nres pem. Ok, zaum no tseem tab tom muab kho rau, muab kho rau es yuav thaij duab. Muab kho rau zoo zoo rau tag ces yuav thaij duab. Ko yuav li ko xwb. Peb tab tom yuav npaj yuav thaij duab na. Los lauj, los txog ntawm lub chaw so os. Maj mam maj mam tos kuv ces peb los txog. Ntawm no yog peb qhov chaw so na. Los 2 xuab moos nrad los mas thiaj li los txog ntawm no. Ntawm no ces yog tej chaw lawv tuaj plob hav zoov xwb os. Ces los txog, hab yog nim los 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 los, me nyuam ntiv taw me nyuam ntiv tes qhaib tag. Thaum es yog nej mus taug kev, nej nim los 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 yog taug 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 kev, me nyuam ntiv taw tej qhaib tag ne ces nej mas sab kawg kev li zoo nkaus li kuv. Kuv mas sab kawg kev, tiam sis mas nco ntsoov noj txiv tsawb tag, yus mam li mus. Noj txiv tsawb mas pab yus tshaj plaws, ua rau yus tsis kav ceg thiaj tsis qhaib thiab tej pob hauv caug thiaj tsis qhaib os. Ntawm no peb tej chaw pw, lawv tej chaw pw na. Wb los txog lauj. Cas koj mus koj, no ces nws coj kuv los txog chaw no ces nws yuav rov qab mus tos lawv, lawv sab sab lawm no. Ho lub no ces ib qhov chaw pw, ho lub peb tuaj txog ces lawv tuaj dai ub dai no nplawg ntias li no tiag. Ib me ntsis mam ho rov qab thaij dua rau nej saib os. Lawv rov qab los zom zaws lauj, lawv los ces peb tseem tab tom kib kib nqaij ntses. Qhov kib nqaij ntses rau hauv, kib qhiav thiab qib kua txob. No no cuag dab tsi, lawv los txog lawv los noj mov thiab haus dej, ho rov qab mus yos dua. Chaw tua, chaw tua nquab dais zoo li no tas lauj. Peb tej chaw tua nquab dais. Mus saum tsheb puag tim hav chaw pw kub hnyiab tas. 9 hli ntuj, los zaum 9 hli ntuj uas vas thib 18 lawm. Tus nais phoo loj sawv no yog tus tua loj kawg puag pem zeb xaub. Ho tus John Wayne no no mas raws rau ub rau no. Ib ob peb, tig rau txawb pub plam lawm. Ua los cas neb tsis khi, koj tsis khi ziab, ib teg ib ob peb, ib ob peb. Ok. Tus ntoo los zus tiag. Twb qhuav tas ces yuav vau tiag thiab. Thaum tsis tau mos lwj mas yog toj roob hauv pes puv tas, thaum tau mos lwj mas zoo no lawm, yuav nce roob no 3 xuab moos lawm. Tsuas cov hluas no xwb, laus mas tus no yog tus phaj ej thiab, khi rau nws tus twg tua tau ces tus twg sab xwb tod, rau qhov nws tau taub hau. Yog nqa khib nyiab lawm. Thaj tsam no yog thaj tsam uas tua mos lwj. Tus twg ev taub hau ces yog tus twg tua xwb tsis hais. Tau mos lwj tso puag nrad. Maj mam ua ntej lawm. It's 12:05, so. Nce toj puag pem lawm. Ob ceg no hnyav kawg. Tseem phom thiab nyuag ub nyuag no. Rov qab txog puag pem camp, puag pem npau kaus loj. Es daim ti nkaus puag hauv kwj ha zaum no los sab li sab thaj hom mas. Thiab muaj cov hluas no tuaj tsis li ntawd ces tsis yuav dais hauv. Yog hais tias yawg tsis tua es kuv tua thawj tug ces tuag ntawd mas, tuag nrad mas, tuag dub nciab no thiab hos. Ob tug hluas no. Tus koj mas tsis loj. yeej thov nab, xob tuaj lawm txawm nyob puag saum roob. Tig mus saib txhua lub roob sib npuab ua ke, tej vaj tej tsev txawb cuag li nce laug qaib, hab tseem nco peb mus laj txhua los sib faib no. Txuj xob tuaj thaum tseem muaj koj nrog peb nyob, sawv ntxov tseem pom pab tawm ncho qhov txhia chaw. Tig mus saib saum roob, nab vaj huab hauv niaj, yuav kho lub siab nrog niag dej Nab Vaj ntws nto. Txij hnub peb ncaim tso koj cia hav xub tsua, teeb tsis tau kua muag thaum rov los pom koj dua. Vim lub ntuj muab peb faib mus thooj qab ntuj, kwv tij phooj ywg sawv daws nrug ploj qab ntais. Hnub no rov los txog cas yuav kho siab ua luaj, tsis quaj los quaj, muag poob ntws nto tsis so. Nej puas tseem nco thaum peb mus da dej Nab Vaj, mus ntes ntses dab tas los no lawm os Hmoob xob tuaj.